Monit akai along methang ok pran pen chenglok kapathu ahin kachepathek ponji aphan abang kenangsot. Athe kepathu pen setame methang ahem arit pen danglok echor elok aphan kachelana pon-i avarsai long-i thek. Laso pen ajok ove kimi atum aphan kapathu ahin kangthur ponji aphan pura karlitang Langhut Ronghang chikimo amen pen football kepathu chengpon bomlo. Kedamtang Paipai niphai 6 arni Tikelangjun Malong Ari Cheksolangso LP School pathu aklam along Malong Ari FC atum patirpi ponsi ingdeng hini karlitang Langhut Ronghang chikimo amen pen football kapathu pangcheng pon tanglo. Bangso kepathu kepangcheng amei along alohi sarpo aman pen Assistant Professor, Assamese Department, Diphu Government College, Bapuram Ingti kachetongdun along Advocate Diphu Court Ranjit Terang, New Life English High School Principal Daniel Teron, KSA Organizing Secretary in Charge HRC Rustom Bey, Publicity Secretary Joydhas Terang, Assistant Secretary Bibison Bey pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Bangso kapathu pangchengche aphrang karlitang Langhut Ronghang akarjong Chom Rongme kepadodun long pameji aphan chikimo amilur kaisi alangli akai alamo thihek pen chethan pon. Alangli kai alamo thihek pen kachethan pon lake karlitang Langhut Ronghang bangso apirthe kedotik apor ahut kepathu ahin aning hang-o. Lapen alangli somar atum aphan ta kepathu ahin aning parong pon-o. Lasi bangso aphuthak alangli somar atum chematha ponsi bangso akepathu bi ponlo pusi alangli sopo adakbam Podon Ronghang lapen asopo akibi Advocate Rajiv Ronghang atum than pon. Pini kechengsi lo, lasi labangso pini kechepate along a-team aman ke lapu henlo, Tharve Abi versus IRDR, alanglitum si chepate ponlo. Lasi non amat abangke khela bomlang, lasi kerem kehai abang confirm thekthelang. La khela along an abangke. Lapen labangso pini karlitang Langhut Ronghang amen pen labangso ingdeng hini ke khela kebi pon. Lasi alangliphan kepanong pen ningkan kethom labangso keklemji pu aphan abangsi nelitum abang kechisiklo. Lasi penang pen abangke ingdeng hini lo. Bangso kapathu kechengsi IRDR FC Dokmoka lapen Tharve Abi FC atum angbongsi pathu ponlo. Kepathu bom apor ahut IRDR Dokmoka FC atum kethek muchot ajok goal 5-1 mate 5-1 pen Tharve Abi FC aphan paremdetlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.